oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Daaih longc baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh nangh mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngh haic. Mbuo siouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Zoux yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic. Ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se benx zuqc naaiv 26 juov hlaax oc, 2025. Yie mbuo yiem gorx oc, maaih i laanh hnangv, maaih i buo laanh ninh mbuo za'gengh jauv nyauv haic, fih zaah mbuo ganh i laanh hnangv nor mbuo zuqc laanh orn laanh hnyouv mv longx ndoqc oc. Zeiz nyei, fih hnangv nyei mbuo, ih muonz mbuo kungx i laanh ganh hnangv, mbuo zuqc zoux waac camv deix. Maiv haaix dauh nzaeng mbuo gorngv waac, mbuo ganh i dauh daaih ninh qaqv gorngv waac. Maiv haaix dauh nzaeng mbuo gorngv waac. Se mbuox deix mienh muoz gorngv nor waac weic zuqc nor waac i buo dauh fin-saeng ih muonz ninh mbuo za'gengh kungx daaih, ninh mbuo za'gengh maaih jauv nyauv nor waac yaac fuqv fin-saeng nor, zinh daaih yie heuc ninh nor ninh zungv koi jienv nor waac gorngv m'jangc dorn wuic oc, yiem huaav Seattle oc, yiem huaav Seattle nor ninh mbuo m'jangc dorn wuic. Naaiv se ninh mbuo jiez gorn hmuangx, ninh mbuo gorngv ih ndorm ninh mbuo lungh ndorm lorqc, mbuo nyei lungh muonz. Naaiv se ninh mbuo ih zanc duqv zingh jiez gorn zingh nyei benx ninh mbuo lungh ndorm zanc oc. Ninh caux jienv nor waac gu'nyuoz fin-saeng nor se maaih deix nor waac ninh mbuo ganh biauv zong nyuoz nyei biauv oc, za'gengh longx hnyouv haic. Ninh mbuo gorngv mingh dorng jaa fun bei dorn fai nor fin-saeng aqv? Dorn oc, ninh nyei dorn dorng jaa. Ninh dorn dorng jaa diex nor leiz-baaix nor duqv mingh gunv ninh mbuo nyei wuov school fai ga'naaiv wuov. Mingh wuov domh dorngx, dorn dorng jaa longx aqv. Longx haic. Aengx caux Lai nor ninh yiem Zingh Maix lorqc, Lai ninh yiem Zingh Maix. Naaiv ninh mv baac maaih deix ndau wuov dorh deix ziouc daaih fin-saeng daaih, ninh mbuo jiez gorn hoqc zoux fin-saeng fai fin-saeng zoux bieiv mv baac hoqc deix hnangv nor fu-sux Ziouv nyei jauv la'haaix nor, Lai dorh jienv naaiv yie mbuo Taiv deic nyei fin-saeng ziex dauh nyei oc, daaih naaiv Zingh Maix duqv mingh taux norm ndau wuov jiu-baang gorn nor mingh hoqc deix hnangv gorngv hnangv nor fu-sux Ziouv longx jienv mingh wuov deix. Naaiv ih hnoi ninh mbuo mingh naaic jiez gorn duqv hoqc duqv buangh doic la'haaix. Naaiv jiu-baang leiz yiem naaiv mv go mbu'ziex, fin-saeng leiz yiem naaiv mv go mbu'ziex. Hnangv dangh nziex maaih biaa juqv norm dongc nyei dorngx mv bei hnangv lorqc, fatv nyei. Naaiv se mv baac mv duqv hlo mingh. Benx Janx nyei, benx Janx nyei, Janx nyei jiu-baang. Mv baac mv duqv kungx mingh caux ninh mbuo, buangh ninh mbuo. Nor mv baac hnoi ndau wuov ndorm oc, se jangx la'anx, San Cing fin-saeng ninh yiem Zingh Haaix daaih, ninh dorh duqv i norm guaa daaih bun yie, longx hnyouv gorngv fin-saeng, mbuo mienh nyei domh guaa wuov, yie jiex ndeic wuov, dorh duqv i norm guaa daaih taux ndau wuov dienx taaih daaih bun yie. Mv baac yie mv duqv buangh ninh, ninh buangh deix ndau wuov gong-mienh nor, ninh gorngv heuc bun jienv naaic, dangh bun yie naaic, yie duqv dorh jienv nzuonx daaih biauv daaih. Se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Fin-saeng jiex daaih naaiv leiz-baaix fin-saeng zoux deix hiuv fai fin-saeng mbuo deix maah, mbuo deix maah. Laengz zingh Ziouv se daaih Ziouv nyei gong daaih yietc hnoi jiex yietc hnoi daaih, haaix zanc yaac daaih fiev jienv sou, haaix zanc yaac daaih mbenc jienv sou yiem daaih, mv daaih gong yaac daaih mv camv zoqc, mv daaih fih hnangv nyei. Liuz yaac daaih jiez gorn nyei zanc duqv daaih ceix jienv Ging-Sou horqc nyei biauv mbuo yaac lauh lauh mbenc sou fiev sou kouv mbuo yaac tiux mingh mangc dangh janx. Mangc dangh janx yaac aengx nzuonx daaih mbuo yaac aengx zoux zueiz jienv zoux mbuo nyei. Da'hnangv nor lorqc se. O, fin-saeng norm Ging-Sou horqc daaih yie mingh taux loh. Hnangv daaih diex nor leiz-baaix duqv buatc aqv oc. Yie haiz longc hnyouv haic. Tengx jienv daux gaux weic, tengx jienv daux gaux weic norm Ging-Sou horqc duqv gomv daaih haih mbenc ndau wuov Ziouv nyei gong-mienh daaih fu-sux Ziouv. Tov zuiz mbuo muangx gaax haaix dauh heuc daaih saeng aac, haaix dauh heuc daaih, ninh mbuo heuc daaih heuc daux gaux fai hnangv nor, muangx gaax. Fin-saeng se mangc gaax maah, fin-saeng gorngv benx mangc gaax oc. Fin-saeng caux ninh mbuo gorngv mangc gaax. Fin-saeng caux ninh mbuo gorngv jienv. Hnangv nor se laengz zingh mienh muoz oc, tengx jienv ndau wuov ih muonz tengx jienv chia sẻ. Gorngv yie mbuo ganh i laih naaiv nor tengx jienv chia sẻ bun dieh dauh haih caux deix yie mbuo jiu tong deix oc, mborqv deix waac daaih bun yie mbuo doqc deix yaac duqv nyei. Yie mbuo maiv nangc ndoqc oc, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Naaiv ih zanc naaiv gorngv taux norm dauh ndau wuov, mbuo waac yie mbuo Janx-Taiv nyei mbuox oc, ninh mbuox heuc ndau wuov ดาวดี มหาชัยทรัพย์ naaiv se benx Janx mbuox oc. Ninh gorngv fiev daaih oc, zorqv yie fin-saeng oc. Ninh gorngv zorqv yie fin-saeng dauh dauh naaiv se longx hnyouv haic lorqc. Aengx caux daaih lauh deix Qiu Bun Nutv, ninh mbuo mingh koi ndau wuov m'sieqv dorn wuic yiem wuov jiex Maiv Janv mbuo nyei domh zuangx dorngx wuov, yiem mbuo Taiv deic nyei jiu-baang domh zuangx dorngx wuov, yaac ninh kouv loh koi wuic ziangx dien wuov norm leiz-baaix nor duqv buangh doic. Ninh naaiv ih hnoi hnangv daaih ninh nzuonx mingh lorqc, ninh mbuo m'sieqv dorn wuic ziangx mi'aqv. Longx hnyouv oc, duqv benx hnyouv qaqv Qiu Bun Nutv lauh deix duqv buangh aqv. Aengx caux dauh ndau wuov, heuc ndau wuov Lungh Ndorqc Maiv Gauh Kom Gom oc, yie duqv mingh buangh ninh yiem ndiev ndie-sai biauv yiem Zingh Haaix wuov, ninh mv baac paaix ninh nyei ndau wuov ga'sie, ninh mv baac hnoi hnangv daaih longx longx deix, ninh nzuonx biauv mi'aqv, se longx, duqv benx hnyouv qaqv. Dongh hnoi mbuo daux gaux weic wuov, laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, jang maaih dauh ninh heuc daaih heuc mbuo tengx daux gaux weic. Ninh wuov, m'dauh fu'jueiv nyei mbuox se heuc wuov Zoih Mengh. Zoih Mengh. Wuov Fuqv Mengh lorqc, gorngv daaih Fuqv Mengh. Ninh zoux mv gaengh duqv buangv hnyangx lorqc, mv baac ninh cuotv domh mienh mbuox daaih heuc Fuqv Mengh. Wuov butv juangv fai ninh gorngv ih hnoi njiec aa nyei ziouc haaix zanc yietc nyiemv jienv yiem, haiz sin jorm. Yiem naaiv jiu-baang mienh. Yiem naaiv jiu-baang mienh oc. Fuqv Mengh fu'jueiv duqv mbu'ziex hnyangx fai mienh naaiv, daaih duqv hnyangx mienh deix fai? Duqv i buv bieiv hlaax nyieqc hnangv lorqc, mv gaengh hlo. Gu'nguaaz dorn, gu'nguaaz. Duqv tengx jienv daux gaux weic. Laengz zingh. Se maaih camv dauh mborqv nzaangc daaih naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dauh oix bungx guaang norm fai ninh gorngv haiz haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, longc hnyouv nyei. Aengx caux dauh aengx Qiu Bun Nutv ninh gorngv nzuonx daaih biauv daaih nor, laengz zingh lorqc. Dauh Lungh Fuqv Gorx oc, Lungh Fuqv Gorx, Lungh Fuqv Janx aqv. Naaiv ninh yiem wuov jiex Maiv Laauh wuov, laengz zingh oc. Mbuo maaih ziangh hoc nor doqc deix mbuo nyei waac, yie mbuo mienh zoqc deix nor mbuo fih nzaangc daaih ninh mbuo haih duqv kungx deix doqc fin-saeng mv baac buatc deix nyei saah? Buatc ninh mbuo nzaangc nyei saah? Yie mv mangc phone maah, yie nyei wuov, yie longc fin-saeng mangc naaiv korv yaac cuotv nyei, fin-saeng nyungc korv nor fin-saeng mangc duqv buatc nyei lorqc. Ga'hlen wuov. Ok. Hnangv naaic se longc hnyouv wuov, yie mbuo i dauh duqv buangh doic ih naaiv. Mv gorngv maaih eix ziex dauh se mv duqv buangh doic, ninh mbuo weic zuqc maaih deix gong cuotv mingh, zuqc zoux fu-sux Ziouv nor, yie mbuo i dauh nor se haih ndoqc deix. Nor tov mienh muoz benx deix yie mbuo hnyouv qaqv oc, bun deix mbuo ndoqc nyei daaih fai mborqv deix nzaangc daaih, bun yie mbuo caux jienv caux yie mbuo gorngv waac la'haaix, se longc hnyouv. Jang fin-saeng maaih deix hnyouv fai jiex daaih nor leiz-baaix haih gorngv fin-saeng gorngv deix daaih mbenc sou la'haaix hnangv liuz naaiv maaih deix hnyouv fai fin-saeng gunv binc bouc deix duqv nyei oc. Yie mangc gaax ndau wuov maaih deix mienh fiev daaih naaiv. Se tengx jienv daux gaux aac mbuo laengz zingh Tin-Hungh taux wuov da'nyeic norm leiz-baaix mbuo maaih kuv fienx, kuv fienx dienx taaih bun 30 hnyangx, mbuo saeng tengx jienv daux gaux weic bun yiem naaiv jiu-baang ninh mbuo yaac maaih baaux nzung guanh maaih wuov, maaih 5, 6, 10 fai 7, 10 nyei wuov mienh hoqc nzung hoqc duqv i norm leiz-baaix daaih aqv. Liuz buatc jiu-baang doic jorm hnyouv nyei hoqc nzung, liuz daux gaux bun ninh mbuo njaaux nzung guanh, daux gaux bun ninh mbuo hoqc nzung guanh. Liuz yaac daux gaux bun liuc leiz gong-bou mbuo mbenc cuotv daaih bun ninh nyungc-nyungc daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov saeng tengx jienv daux gaux weic naaiv. Se taux naaiv ndau wuov janx nyei 10 hlaax saeng-hmz naaiv orqc. 10 hlaax saeng-hmz. Tov mienh muoz yaac tengx jienv daux gaux oc. 10 hlaax saeng-hmz naaiv, yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh mv baac haih duqv mingh taux ndau wuov Za'heix fin-saeng nyei jiu-baang mingh caux jienv yietc zungv jiu-baang dongh haaix nduqc gorngv hoqc nzung, jorm hnyouv hoqc nzung nyei se hoqc daaih se baaux ceng Tin-Hungh. Taux naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih buangv 30 hnyangx, mbuo duqv mbenc daaih yiem Taiv deic, yaac duqv mbenc mingh yiem ndau wuov Meiv Guoqv. Ninh nor aengx naaiv taux 10 hlaax saeng-hmz naaiv, aengx duqv mingh taux Janx-Zei Deic-Bung mingh. Se tov zuiz ndau wuov mienh muoz yiem wuov jiex baav bung nyei mienh muoz orqc, yiem wuov jiex ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung nyei baav bung, se maiv nangc mbienc, maiv nangc mbienc duqv mbenc naaiv se mbuo mbenc, mbuo mbenc ndiev baav bung. Liuz nor se haaix dauh maiv hiuv nor gunv binc njiec maah, gunv binc daaih maah, go deix, gengh go deix nyei, fin-saeng oix gengh go deix nyei. Daaih duqv nor tengx jienv daux gaux weic oc, tengx jienv daux gaux weic. Daaih ziouc bun nuv ninh gorngv ninh mbuo kouv lorqc hmuangx nzuonx daaih biauv daaih ndamv muonz aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov Tin-Hungh goux jienv taux biauv baengh orn nyei se maiv haaix dauh buangh zuqc hnyouv sic. Bienh Zanc Horc aac, laengz zingh oc, laengz zingh. Daaih yie mbuo daux gaux weic deix fin-saeng maah, weic zuqc fin-saeng mv baac buangh zuqc ndau wuov, ninh buangh zuqc ndorpc, mv zeiz ndorpc cie, zeiz ndau wuov zoux lingh ndorpc lingh fai orqc, niouv cie ndorpc lingh wuov. Ninh ndorpc lingh nor, za'gengh mun deix nyei. Ninh naaiv baac hnangv deix zanc nor, longx deix lorqc. Zanc Horc fin-saeng. Ok. Hnangv nor se mbuo daux gaux weic deix oc. Naaiv se daux gaux nyei hoc dauh nor se maaih camv laanh nyei ndau wuov, dangh fin-saeng naaiv gengh ndaauv haic nor, mbuo i dauh bun nqoi maah. I dauh bun nqoi. Daaih fin-saeng daux gaux baac liuz yie daux gaux baac. Naaiv se gorngv taux dauh ndau wuov Faam Ciang orqc, laengz zingh Tin-Hungh dauh Faam Ciang dorc, ninh yiem wuov Huei Mun yiem Mungv Naan Deic-Bung. Ninh mbuo se mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv nyei mienh, mv baac ninh mbuo heuc daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo buangh ndau wuov kouv naanc camv haic, haih diev gorx yaac haih gaux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh lorz Ziouv, ninh mbuo daaih heuc taux, nor duqv caux ninh mbuo jiu tong. Yaac mv daan ninh ganh hnangv, ninh nyei sieqv, ih caux ninh nyei ndau wuov, ninh weiv fai, mbuo heuc weiv fai orqc, ninh weiv butv norm ndau wuov maiv lengh baengc yiem wuov ndiev Sien Lorh, yiem ndiev สมุทรปราการ wuov za'gengh kouv nyei. Nor ih hnoi yie duqv caux ninh mbuo jiu tong. Liuz nor ndau wuov yie mbuox yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz doic mi'aqv. Liuz nor ninh mbuo caux jienv jiu tong. Hnamv daaih mv baac ziex hnoi naaiv yie mbuo nyei jiu-baang doic haih mingh mangc ninh mbuo, fai haih caux ninh mbuo jiu tong orn hnyouv ninh mbuo, yaac tengx mingh daux gaux weic ninh mbuo. Buatc ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo njiec mingh ninh mbuo gorngv za'gengh kouv nyei nor, za'gengh kouv nyei, buangh zuqc ninh mbuo ndortv naanc nyei jauv la'haaix. Aengx caux dauh Jouh Jiem dorc orqc, Jouh Jiem dorc zaux mun gorngv heuc daux gaux weic, weic zuqc ndau wuov hnangv gorngv mbungv ndapv jaan wuov, mun yiem naaiv camv jui njiec taux ndiev zaux mingh zueiz yaac kouv, jiez sin yaac kouv la'haaix, zueiz aiv mv duqv zuqc zueiz haang nyei hnangv nor. Se aengx daaih yie mbuo tengx daux gaux weic oc, guv aac. Liuz nor aengx maaih dauh ndau wuov mv dauh heuc Gaic nor oc. Gaic nor za'gengh feix fu haic ninh nyei maa-diev. Zien-zien ninh nyei dorn yie hiuv nyei lorqc, ndau wuov heuc da'hingv ga'naaiv mingh la'ziex la'kuqv mingh. Liuz nor ndau wuov ninh nyei maa-diev naaic, fin-saeng, nongx-nongx deix deix henv nyei mienh. Mv baac yietc ndorm jiez sin daaih hnangv gorngv haiz mau, ma'longc, king, mv hiuv duqv mienh la'haaix nor. Za'naaic mingh taux ndiev ndie-sai biauv mingh zaah mangc, ndau wuov mbuo heuc piem fai heuc ga'naaiv nyutc zeiv, ninh za'naaic maiv zoux gong mi'aqv. Ninh za'naaic maiv zoux gong mi'aqv, za'naaic ih zanc naaiv zungv mv nangc nzang, se gorngv deix waac baav, gorngv waac mbu'ziex. Naaiv za'gengh kouv haic. Da'longx-longx deix deix liemh zeih haaix nor bun norm baengc. Nzunc ninh gorngv norm baav dorngx orv haaix maiv zoux gong nor, zoux bun ninh sin za'gengh mbau, za'gengh feix fu haic. Nziex ndie-sai zungv zaah mv cuotv, nziex nyanc hnyouv dorngc mbenc nor, nziex zaah mv cuotv. Naaiv dangh mbuo se daux gaux weic oc, ninh yiem zingh haiv oc, yiem zingh haiv. Yaac aengx daux gaux weic deix dauh oix lungh ndorqc maiv kamv gom kouv loqc, ndau wuov paaix liuz ga'sie, paaix liuz ga'sie, se tov Tin-Hungh tengx jienv aengx taux zanc oc. Hnangv nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic zuqc cingx dangh dauh fun oc, fun duqv buoz haaix nyungc wuov, butv baengc sin jorm, zanc-zanc nyiemv mv dingh. Yaac fin-saeng aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix bienh zanc horc fin-saeng. Yie buatc ninh mv baac yie mingh buangh ninh jiex, ninh buatc ninh kouv deix nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh ninh longx aqv. Se gorngv Tin-Hungh mv goux jienv ninh nor, ninh zungv daaih zuqc wuov, wuov laih lingh wuov norm cie ndapv ninh zungv daaih daic mbenc nyei aqv. Mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh yietv ndortv nor kuotv aengx ndortv njiec ndiev, domh ndiev, domh cie jauv naaic, ninh zaeqv jienv naaic cie ndortv ndiev hnangv, ninh ganh caux yiem nyei. Mv baac ninh nyei zomx zuqc ninh nyei jaang nor, mun ih zanc naaiv buatc ninh, ninh nyei jaang kengx kengx dien nor, mv baac se longx camv haic lorqc. Hien daux gaux weic deix bienh zanc horc. Liuz naaiv aengx tov fin-saeng daux gaux weic ndau wuov 30 hnyangx oc, mbuo nyei 30 hnyangx nyei dienx taaih, oix maaih 30 hnyangx dienx taaih yiem fin-saeng nyei jiu-baang naaic. Fin-saeng ganh hiuv duqv, tov daux gaux weic yie mv bung nor maaih yie caux ndau wuov Bienh Fuqv Orn oc, Bienh Fuqv Orn fin-saeng dongh ndau wuov porv mengh Ging-Sou nyei dienx taaih daaih fin-saeng wuov ninh caux jienv mbuo mingh. Liuz nor haaix dauh youz ndiev fin-saeng mbuo jiu-baang lorqc, ndiev naamh bung nyei mienh muoz, se gorngv oix buatc dauh Bienh Fuqv Orn nyei ndau wuov, caux ninh jiu tong, se gorngv oix buatc hnangv, oix caux ninh jiu tong weic zuqc mbuo muangx dienx porv mengh Ging-Sou nyei dienx taaih daaih wuov daaih lauh, mingh nor duqv buangh ninh oc. Yie mbuo mingh yiem naaic se ziangh hoc hnangv nyei, yie mbuo zungv yiem i hnoi buo hnoi nyei dorngx hnangv, yie mbuo aengx zuqc daux nqaang aqv. Zuqc ziangh hoc zoqc haic. Naaiv se gorngv mienh muoz oix buangh fai caux ninh jiu tong la'haaix nor gunv bieqc mingh. Liuz nor da'nyeic ganh aengx daux gaux weic dauh Faam Ciang caux ndau wuov Jouh Jiem dorh, aengx caux dauh Gaic nyei ndau wuov maa-diev oc. Tov fin-saeng daux gaux ndaangc, aengx daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux oc mienh muoz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ziux goux yaac dorh jienv bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih. Muonz Ziouv ganh lengc jeiv nyei dorh mbuo duqv, mbuo i dauh caux Kaeqv fin-saeng daaih nzuonx taux mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo dongh wuov ziex bung ziex louc yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, dongh jiu-baang doic maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac maaih hnyouv oix haiz Ziouv nyei doz, oix muangx Ziouv nyei waac, juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc norm qangx yie mbuo oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux, dongh jouh Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv weic tengx yie mbuo, Ziouv aac. Ziouv, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv zanc dongh wuov zoih mbuonx youz ninh mbuo maaih dauh gu'nguaaz-fun cuotv mbuox, heuc Fuqv Mengh, zanc ninh benx butv dongh sin jorm nyiemv. Ziouv aac, hiuv duqv gu'nguaaz-dorn ninh sin zaangc dongh ninh benx haaix nyungc baengc butv haa butv juangv fai ninh mbuo hmuangv doic zoux mv horpc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv guangc nqoi zuiz bun ninh mbuo yaac tengx jienv naaiv zorc longx bun dauh gu'nguaaz-fun, tengx jienv dauh gu'nguaaz-fun bueix duqv njormh, bun ninh dingh njiec maiv nyiemv, bun ninh sin zaangc kuh yiem wangc siangx. Ziouv aac, mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux, tov Ziouv tengx jienv zanc horpc fin-saeng jiex daaih ndaangc ninh zoux gong caux bouc ndorpc daaih mborqv zuqc ninh mun mingh. Laengz zingh Ziouv tengx jienv ninh, ih zanc ninh corc longx aqv, mv baac corc mv gaengh za'gengh longx dangx gorn. Tov Ziouv tengx jienv nor bun zanc horpc fin-saeng bun ninh sin zaangc nyei, dongh wuov ninh mborqv zuqc duqv mun nyei dorngx bun ninh longx dangx gorn mingh, tengx jienv ninh sin zaangc henv, bun ninh maaih qaqv duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mbuo aengx oix juangc dongh hnyouv juangc jienv nor daux gaux weic taux dongh mbuo kuv fienx dienx taaih buangv 30 hnyangx, yie mbuo zuqc maaih buonc. Taux naaiv saeng-hmz 10 hlaax yiem naaiv gu'nyuoz jiu-baang, dongh wuov maaih baaux nzung guanh, maaih hmz luoqc ziepc cietv ziepc nyei baaux nzung guanh caux hoqc nzung guanh, njaaux nzung guanh, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei hoqc nzung, hoqc duqv nzung longx, ninh mbuo hoqc jienv nzung mingh, guih jienv nzung mingh, haih duqv nzung nyei eix leiz, duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv ninh mbuo, tengx baaux nzung guanh bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac tengx jienv nor bun yie mbuo liuc leiz mbenc ziex nyungc gong-bou, taux daaih mbuo houc Ziouv weic laengz zingh Ziouv norm wuic bun norm wuic cuotv daaih, maaih lamh longc nyei haih orn duqv hnyouv jiu-baang, tengx duqv jiu-baang fingx daaih weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac tengx jienv Kaeqv fin-saeng caux jienv dongh wuov Kaeqv Tin fin-saeng, bun ninh mbuo i dauh, bun ninh mbuo duqv maaih buonc daaih caux yie naaiv tengx jienv nor liuc leiz weic norm wuic. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv bun fin-saeng mbuo taux ziangh hoc daaih, baengh orn nyei daaih, maiv maaih nyungc jauv nqaeqv zuqc ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, ih muonz dongh mbuo dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux nyei jauv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei se mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx yie mbuo oc, Ziouv aac. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv, ih muonz yie mbuo i laanh yie naaiv dienx taaih duqv jangx taux yie mbuo yaac hnamv haic mienh muoz ziex dauh ziex laanh, dongh ninh mbuo maaih baengc kouv fai buangh zuqc sic la'haaix, yie mbuo baamh norm ziangh hoc tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zorqv ninh mbuo nyei mbuox fungx bun meih Ziouv, duqv meih Ziouv tengx mangc buatc, yaac duqv meih Ziouv tengx dongh yie mbuo ganh mangc maiv buatc, meih Ziouv buatc nyei, tov meih Ziouv tengx lengc jeiv nyei dongh ndau wuov faam ciang dorc nyei hmuangv doic. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh buangh zuqc ziex nyungc jauv za'gengh kouv nyei yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo haiz diev maiv hingh naaic, ninh mbuo za'gengh haiz hiuv duqv jangx taux meih Ziouv, meih Ziouv za'gengh haih tengx ninh mbuo naaic, ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv ganh dorh jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih norm hnoi za'gengh haih zipv meih Ziouv benx ninh mbuo Njoux Ziouv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, mv daan oix daaih bangc meih Ziouv zorc ninh mbuo nyei buonv-sin hnangv, zien-zien nor ninh mbuo lingh wuonh za'gengh horpc zuqc zuqv zipv zorc yiem meih Ziouv daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv korv-lienh oc. Lengc jeiv nyei daux gaux weic ninh nyei sieqv caux ninh nyei weiv, yiem ndiev sin lorh maaih baengc hoic, yaac tov meih Ziouv tengx jienv. Hiuv duqv gorngv za'gengh benx norm maiv lengh baengc yiem wuov jaang za'gengh kouv nyei, nzunc baav cuotv tauv qiex maiv cuotv, nyanc ga'naaiv zungv maiv njiec. Mv baac Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh, bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz doic haih mingh buangh zuqc ninh nyei daux gaux weic ninh, yaac bun ninh zorc nyei baengc gorngv haiz gorngv ndie-sai yaac za'gengh oix paaix, yaac za'gengh haih paaix longx mingh. Tov meih Ziouv nyei domh qaqv njiec ninh nyei sin. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv yiem ndie-sai nyei buoz fai yiem meih ganh nyei hatc maaz, yaac tov meih Ziouv tengx jienv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juix ndau wuov faam ciang mbuo nyei hmuangv doic nyei mienh muoz yietc zungv bun meih Ziouv tengx dorh jienv. Maaih norm hnoi ninh mbuo haih benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv aac, aengx jangx taux Jouh Jiem gox ninh nyei zaux mun mbungv ndapv jaan, buatc ninh caux yie gorngv waac, mv baac buatc ninh kouv nyei. Ziouv aac, tov meih jangx taux ninh yaac korv-lienh ninh, bun ninh nyei zaux dongh ndau wuov mbungv ndapv jaan aac haih longx henv, haih gorngv yiem sin zungv mun taux ndiev zaux mingh mbiex la'haaix, zueiz zungv souv jiez sin zungv aqc. Tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv ganh korv-lienh weic zuqc gux benx yietc dauh za'gengh hnamv haic meih Ziouv nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh. Yaac aengx jangx taux dauh gaic nyei maa diev, liemh zeih butv norm baengc, ndie-sai zungv zaah maiv cuotv, liemh zeih zungv meih mingh. Ih zanc yiem wuov ICU nyei qongx gu'nyuoz wuov bueix jienv zungv hiuv mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx, mv hiuv duqv buangh zuqc hiuv bengx hiuv, mv baac meih Ziouv hiuv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv benx domh ndie-sai haih zorc fai haih tengx ninh. Ninh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim wuonv nyei meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, haih gorngv ninh nyei nyutc zeiv fai gu'nyuoz maaih camv norm maiv zoux gong aqv, mv baac hiuv duqv gorngv se meih Ziouv za'gengh haih tengx duqv, se gorngv meih Ziouv za'eix. Yie mbuo tov juix ninh bun meih Ziouv tengx dorh jienv gan dingc yietc nyungc zungv cuotv ei meih Ziouv nyei za'eix oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx jangx taux dauh lungh ndongc maiv kamv kong fai meix, yie mv benx yie jangx naaic duqv ninh nyei mienh mbuox, mv baac meih Ziouv hiuv ninh nyei. Tov meih Ziouv tengx jienv ninh paaix nyei dorngx haih longx siepv mingh, yaac haih longx mingh, yaac haih henv jiex daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx, tov juix ninh paaix nyei mun nyei dorngx, taatv nyei dorngx yietc zungv bun meih Ziouv tengx jienv. Yie mbuo dor-ziec meih. Yaac ih muonz yie mbuo dangh oix hoqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou, tov meih Ziouv yaac tengx jienv fin-saeng ninh porv Ging-Sou, yaac bun yie mbuo haih mengh baeqc nyei, yaac orn hnyouv yie mbuo. Yaac mv daan yie mbuo ga'naaiv hnangv, yietc zungv yiem naaiv muangx dienx taaih mienh ih zanc fai nqa'haav hingv muangx fai yaac tov zipv bieqc hnyouv yiem meih Ziouv daaih. Ziouv Ziouv aac, yie mbuo tov juix yietc zungv bun meih Ziouv tengx dorh ih muonz naaiv. Ih muonz nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz, dongh duqv benx nyungc saav yiem gaax ih daaih yiem naaiv dienx taaih hnangv. Ih zanc se maaih 96 laanh yiem naaiv oc. Maaih camv dauh nor, ndau wuov fiev fienx daaih camv nyei oc, daaih yie mbuo maaih maanc doz oc. Caux daaih Bienh Zanc Horc yiem naaiv oc, ndau wuov fin-saeng, za'gengh buangh ninh, ninh yietc dauh za'gengh hnamv Ziouv benx Ziouv nyei kuv bou lorqc, ninh fiev nzaangc daaih naaiv camv nyei. Duqv buatc nyei oc, fin-saeng aac, daaih yie mbuo maaih maanc doz yiem naaiv. Aengx caux daaih Van Hitv Saax yiem naaiv, ninh fiev daaih yiem naaiv buatc nyei. Daaih yie mbuo maaih maanc nqa'haav doqc liuz Ging-Sou, aengx maaih maanc mangc mbuo fiev daaih nyei nzaangc, doqc mbuo nyei nzaangc la'haaix. Se laengz zingh oc. Liuz nor tov bun norm ziangh hoc fin-saeng, tov fin-saeng mingh Ging-Sou bun mbuo. Tov fin-saeng tengx yie bungx wuov Ging-Sou nyei hoc-dauh faaux ndaangc. A'hneiv nyei zorqv njiec mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, yiem Janx-Zei Guoqv, fai Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, fai yietc zungv mbuo mienh muoz-doic bun mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv, hnamv Ziouv yaac hnamv Iu-Mienh dienx taaih, duqv maaih qangx daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih maaih buonc juangc jienv haih hoqc Ziouv nyei waac. Se gaax haih longx hnyouv haic, lengc jeiv se haiz laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh Kaeqv fin-saeng, za'gengh yietc dauh Ziouv nyei kuv bou maaih hnyouv hnamv Ziouv. Hiuv duqv gorngv Kaeqv fin-saeng yietc norm leiz-baaix mv hiuv duqv gong-bou za'gengh camv gau ziex nyungc aqc nyei, nyauv jienv fin-saeng zoux gong mv dingc liouh, yaac duqv maaih liepc dienx taaih daaih bun mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih za'gengh haiz orn duqv hnyouv camv. Yie ganh yaac lengc jeiv haiz orn duqv ganh nyei hnyouv camv, bun mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv mingh. Za'gengh laengz zingh Ziouv. Liuz aqv, jiex daaih borv jienv mbuo hoqc nyei Ging-Sou mingh se ih muonz yie oix caux mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic bun mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ninh mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux zorc ziangx zingh laatc yaac orn gong-mienh gunv Ye^lu^saa^lem. Hnangv naaic mbuo jiu-baang nyei mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac hiuv duqv gorngv yietc dauh Ne^haa^mi za'gengh yietc dauh ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh, yaac hnyouv zingx haic nyei yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh. Liuz mbuo yaac yietc zungv mbuo jiu-baang mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac hiuv duqv yietc dauh Ne^haa^mi se zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon. Ninh yietc dauh dongh wuov nzuonx Ye^lu^saa^lem dongh benx da'faam wuov dauh mienh. Mv baac nzuonx daaih se ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac maaih hnyouv taaih Ziouv, maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Liuz buoqc Ziouv nyei zingh laatc mbaang, liuz ninh oix jiez gorn oix zorc zingh laatc. Hnangv naaic bun mbuo jiex daaih mbuo duqv doqc yiem, duqv hoqc jienv yiem da'yietv zaang daaih taux da'hmz zaang. Liuz jiex daaih borqv jienv yietc kang geh kang mbuo buatc taux Ne^haa^mi nyei maengc. Liuz ninh jiez gorn ceix zingh laatc daaih mbuo buatc gengh mv zeiz hungh haic. Jiez gorn ceix jienv zingh laatc daaih, liuz win-wangv haaix zanc yaac jiez gorn, maaih jiez gorn haaix zanc yaac gorngv ki, gorngv haeqv, saqc-yaiv. Liuz mv daan mba'naaic hnangv, mv baac maaih deix zingh laatc zungv ceix jienv faaux daaih. Liuz maaih deix win-wangv aengx daaih zoux waaic mborqv zingh laatc mbaang njiec. Mv baac Ne^haa^mi caux jienv Yiutai Mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo maiv guangc. Liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, maiv dingc liouh. Liuz bun mbuo ih muonz bun mbuo mangc taux gorngv zingh laatc zoux ziangx yaac orn gong-mienh gunv Ye^lu^saa^lem, naaiv se yietc dauh Ne^haa^mi. Mbuo mangc yiem naaiv da'luoqc zaang 15 yiemc, 16 yiemc, da'cietv zaang da'yietv yiemc, da'faam yiemc Ging-Sou. Ih muonz nyei Ging-Sou yaac nangv nyei, mv baac oix hnamv daaih oix gorngv ndaauv yaac mv haih lorz duqv buatc waac gorngv ndaauv. Liuz se caux jienv mbuo mienh muoz hoqc jienv i ziex yiemc Ging-Sou naaiv mingh. Naaiv bun mbuo mangc taux yiem 15 yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Elun hnaangx 25 wuov hnoi, zingh laatc zoux ziangx nzengc, zoux nyei hnoi-nyieqc longc 52 hnoi. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh aqv, mv norm zingh laatc jiez gorn dongh wuov waaic jiez gorn mbuo buatc taux yietc dauh Ziouv nyei kuv bou. Ne^haa^mi dorh jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Yiutai Mienh, jiez gorn ceix zingh laatc. Weic daaih gorngv ceix zingh laatc nyei ziangh hoc, mv norm ziangh hoc naaic mbuo buatc taux win-wangv, mbuo buatc jiex daaih ndaangc wuov, yiem da'nyeic zaang, da'faam, da'feix zaang gorngv jiez daaih taux gorngv win-wangv daaih zoux doqc hoic, zoux doqc daaih oix lorz jauv lorz zeix daaih hoic dongh wuov Ne^haa^mi caux jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx ceix zingh laatc maiv zeiz 10 nzunc. Mv baac dongh bangc Tin-Hungh nyei qaqv weic tengx jienv Ne^haa^mi caux jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yietc binc zoux, yietc binc mbungh jienv win-wangv. Weic daaih gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh baeqc fingx ceix Ziouv nyei zingh laatc, longc 52 hnoi gu'nyuoz, maaih deix yietc jieqv buoz nanv cang, nanv juang-zinx fai nanv nzuqc ndaauv, yietc jieqv buoz zoux gong. Maiv gunv lungh hnoi fai lungh muonz zanc, oix zuqc paaiv baeng paaiv mienh zuov jienv win-wangv. Hnangv zanc win-wangv daaih, win-wangv haih hiuv, ninh mbuo haih hiuv duqv win-wangv oix hoic ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv norm dorngx naaiv. Gorngv taux zoux, mbuo buatc taux zoux longc 52 hnoi dongh wuov zorc zingh laatc nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux win-wangv zoux hoic nyei ziangh hoc, mbuo hnamv mangc gaax dongh yiem 15 yiemc naaiv, liuz haih njaaux duqv mbuo, njaaux duqv mbuo zoux gong-mienh fai haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Liuz jiu-baang doic aac, mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh, mbuo zoux fin-saeng fai zoux jiu-baang mienh gox, fai mbuo yietc zungv mbuo juangc gong zoux nyei mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem gu'nyuoz jiu-baang, longc jienv jiex se mbuo oix zuqc zuotc, oix zuqc zuotc Ne^haa^mi nyei nyungc zeiv. Da'yietv bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv. Weic duqv gorngv Ne^haa^mi ninh yaac bungx dingc hnyouv bun Ziouv, ninh yaac sienx dingc Ziouv, mv maaih haaix nyungc Ziouv zoux mv duqv, mv maaih haaix nyungc Ziouv mv haih, mv hiuv, mv maaih haaix nyungc Ziouv mv haih tengx. Liuz maiv gunv ndongc haaix aqc nyei yaac borngz jienv mingh, borngz jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux gau se zoux taux ziangx daaih weic bun Ziouv. Bun mbuo buatc taux longc 52 hnoi ceix ziangx zingh laatc. Aengx jiex bun mbuo mingh mangc taux yiem da'cietv zaang, yiem da'yietv yiemc, da'faam yiemc. Yie mbuo buatc taux da'yietv yiemc ninh gorngv taux zorc ziangx zingh laatc, yie naetv jienv gaengh, aengx paaiv zuov gaengh mienh caux baaux nzung mienh yaac fih hnangv nyei. Dongh mbuo buatc taux gorngv zorc ziangx gaengh nyei ziangh hoc eix leiz se zorqv gaengh naetv, zorqv gaengh guon jienv fai naetv jienv zeiv fai laanh jienv bun cing gorngv mv gaengh taux ziangh hoc dongh mbuo duqv heuc paaiv mienh zuov jienv fai paaiv dongh wuov dorh nzung nyei mienh daaih maaih buonc caux jienv zuov jienv. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc borqv jienv mingh taux dongh yiem da'nyeic naaiv yiemc. Liuz da'nyeic naaiv yiemc naaiv mbuo buatc taux Ne^haa^mi orn Lewi Mienh gunv Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo doqc nor gorngv taux yie ziouc bun i dauh mienh gunv Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie bun dauh yie nyei muoz-doic Haa^naa^ni caux gunv zaangc Ziouv nyei biauv nyei laauh wuov dauh baeng-bieiv, Haa^maan^yaa, weic zuqc ninh hnyouv zingx yaac taaih Tin-Hungh gauh camv zuangx mienh. Mv norm dorngx naaiv mbuo mangc gaax, maiv nyungc daaih haih tengx duqv mbuo. Nyungc zeiv daaih mbuo buatc taux gorngv wuov norm ziangh hoc mbuo buatc Ne^haa^mi dorh jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx ceix ziangx zingh laatc. Liuz mbuo buatc taux yiem da'yietv yiemc se bun cing gorngv zorqv gaengh guon jienv, liuz eix leiz se zoux ziangh hoc naetv jienv, naetv jienv gaengh. Bun cing mbuo gorngv naetv jienv gaengh nyei ziangh hoc laaix mbuo buatc taux gorngv taux ziangh hoc laaix paaiv mienh, liuz paaiv dorh nzung mienh daaih goux jienv gunv jienv, liuz dongh mv norm ziangh hoc ninh yaac bieqc daaih mbuo buatc taux yiem da'nyeic yiemc. Jiez gorn Ne^haa^mi ninh orn dongh wuov orn mienh daaih weic gunv Ye^lu^saa^lem Zingh, weic goux Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo buatc taux mv deix mienh, mbuo buatc ninh ginv nyei mienh se mbuo buatc taux naaiv yietc dauh Haa^naa^ni caux Haa^maan^yaa mv deix i dauh mienh, za'gengh yietc dauh dongh wuov ziepc zuoqv hnyouv zingx taaih Tin-Hungh gauh camv jiex dongh wuov zuangx mienh fai zuangx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux mv norm dorngx naaiv maaih haaix nyungc daaih tengx duqv mbuo fai njaaux duqv mbuo fai orn duqv mbuo nyei hnyouv. Ih zanc mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc se mbuo Ziouv nyei jiu-baang liepc daaih, liuz Ziouv yaac yiem gu'nyuoz jiu-baang ginv duqv dongh Ziouv nyei bou fai ih jaax hnoi mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc da'yietv Ziouv nyei bou fai mbuo heuc Ziouv nyei bou fai Ziouv nyei gong-mienh, mbuo oix zuqc benx dongh wuov za'gengh ziepc zuoqv nyei gong-mienh, hnyouv zingx nyei gong-mienh, taaih Tin-Hungh gauh camv jiex nyei zuangx mienh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih maaih nyungc zeiv. Mbuo buatc taux Ne^haa^mi ninh yaac yietc dauh ninh yaac taaih Tin-Hungh gauh camv jiex, ninh hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex, ninh hnyouv zingx weic zuqc zoux duqv zingh laatc daaih weic gunv Ye^lu^saa^lem, gunv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, ninh yaac oix zuqc ginv dongh wuov ziepc zuoqv nyei bieiv zeiv, ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic nor cingx daaih haih maaih nyungc zeiv daaih weic nzipc jienv, nzipc jienv borqv jienv, se nzipc jienv gong hnangv wuov, hnangv Ne^haa^mi ninh nyei maengc. Hnangv naaic weic fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo nyungc zeiv naaic, ih jaax hnoi mbuo gorngv taux zoux fin-saeng, longc mbuo zoux fin-saeng nyei mienh se za'gengh longc jienv haic. Da'yietv mbuo oix zuqc yietc dauh oix zuqc hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, weic taaih Tin-Hungh benx da'yietv. Oix zuqc hnyouv zingx dongh yiem nyungc-nyungc weic fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv mbuo baamh mienh oc, mbuo oix zuqc jangx taux gorngv baamh mienh mv buatc mv baac mbuo zoux nyei yietc zungv dongh hlo fai faix, camv fai zoqc, yietc zungv naaic Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo nyei hnyouv zingx fai mv zingx mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei. Mv norm dorngx naaiv za'gengh jienv haic. Liuz mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang naaic mbuo liepc duqv norm jiu-baang, jiu-baang hlo fai jiu-baang faix, mv baac maaih deix mbuo ginv nyei aengx mbuo corc fin-saeng corc mv gaengh gaux, baac mbuo aengx ginv maaih dongh yietc guanh jiu-baang mienh gox. Ih jaax hnoi mbuo heuc jiu-baang nyei mienh gox guanh fai ziv sic nyei jiu-baang mienh gox guanh, maaih buonc daaih yietc, maaih buonc daaih caux jienv fin-saeng weic fu-sux Ziouv. Naaiv guanh mienh fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc ginv dongh wuov za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv nyei mienh. Beiv hnangv ih zanc yiem naaiv Việt Nam deic-bung fai Naamh Bung maengx yiem dongh hnyouv gorn naaic mbuo buatc taux gorngv, ninh mbuo oix zuqc gorngv taux ginv jiu-baang mienh gox guanh nyei daaih weic fu-sux Tin-Hungh se i hnyangx ginv nzunc, i hnyangx ginv yietc baan gong-mienh daaih weic dorh daaih maaih buonc caux jienv fin-saeng zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang. Liuz mv deix mienh naaic ninh mbuo ginv nyei se oix zuqc maaih buo nyungc oix zuqc buangv dangv. Da'yietv nyungc se dongh wuov dauh mienh naaic ninh oix zuqc ninh nyei maengc oix zuqc za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Zoqc jiex oix zuqc 2 hnyangx faaux maengx mingh lorz 3 hnyangx. Liuz ninh oix zuqc ndorm, liuz da'nyeic nyungc ninh oix zuqc ndorm sin nziouv hmuangx, jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv guangc buoqc zaangc nyei jauv, maaih kauv hoqc Ging-Sou, maaih yinh maaih wuic, hnangv zanc ninh yaac jorm hnyouv maaih buonc tengx jienv jiu-baang weic dengv ndiuc leiz jiu-baang nyei gong. Liuz da'faam nyungc aqv, buatc ninh ziepc zuoqv yiem fongc horc nyei jauv. Fongc horc nyei jauv nor zuqc yiem ziepc zuoqv fongc horc duqv gaux ziepc gouv nyei yietc gouv buangv dangv. Hnangv zanc ei jaax nyei dongh hnyouv gorn naaic gorngv zaah mangc dongh mv deix buo nyungc se benx da'yietv mbiec nyei sienx fim. Liuz mbuo cingx daaih haih ginv daaih longc zoux jiu-baang nyei gong-mienh. Se gorngv mbuo buatc taux gorngv yietc dauh mienh gorngv mbuo ginv daaih longc zoux jiu-baang nyei gong-mienh, ninh hnangv zanc ninh maaih gong ninh cingx daaih mingh zoux leiz-baaix, mv maaih gong naaic ninh yaac mv mingh. Hnangv zanc ninh zunh doz ninh cingx daaih mingh, ninh mv zunh doz naaic ninh mv mingh. Taux ninh maaih gong, maaih gong yiem jiu-baang lorqc, wuov hnoi ninh mingh buoqc zaangc, mv maaih gong wuov hnoi lorqc, mv maaih, mv buatc ninh nyei hmien. Fongc horc nyei jauv ninh yaac mv maaih, maaih yinh maaih wuic, mv baac ninh mv maaih gong mv baac mv maaih hmien. Naaiv nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo buatc taux Ne^haa^mi naaic ninh ginv nyei mienh yaac za'gengh ginv ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh gauh, ninh hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh gauh camv jiex zuangx mienh weic zuqc mv dauh mienh naaic weic bun cing gorngv mv baac mv guanh mienh fai mv yietc mienh se benx mingh ndaangc nyei mienh, benx ciev bieiv nyei mienh se oix zuqc sienx fim oix zuqc benx da'yietv mingh ndaangc. Bun mbuo norm dorngx naaiv za'gengh njaaux duqv mbuo longc jienv haic. Aengx jiex daaih bun mbuo mangc mingh taux yiem da'faam yiemc. Da'faam yiemc ninh gorngv taux, yie mbuox ziangx ninh mbuo zuov mba'hnoi cuotv daaih hlang deix, cingx daaih koi zingh gaengh. Maaih mienh corc zuov gaengh nyei ziangh hoc, oix zuqc guon jienv gaengh, longc gaengh sorn sorn jienv. yaac oix zuqc paaiv Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx luonh baan zuov zingh. Gorqv-mienh oix zuqc yiem paaiv ziangx nyei dorngx. Maaih deix yaac yiem doix gorqv-mienh ganh nyei biauv. Yiem da'faam naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc gorngv taux mv norm dorngx nor mbuo buatc taux gorngv, ninh gorngv taux mba'hnoi cuotv daaih hlang deix nyungc-nyungc zeiv se beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc oc. Beiv hnangv mbuo zoux duqv ziangx yietc norm Ziouv nyei biauv fai zoux duqv yietc norm leiz-baaix dorngh ziangx, mbuo dingc ziangx daaih mbuo fongc horc bun Ziouv fai mbuo fungx bun Ziouv, ninh mbuo zuqc maaih ziangh hoc nyei. Naaiv nyungc zeiv mbuo gorngv maaih ziangh hoc mangc gaax lungh ndorm 7 norm ziangh hoc fai 8 norm ziangh hoc fai 6 norm ziangh hoc fai, ninh mbuo oix zuqc maaih gong-mienh tengx jienv liuc leiz, zuov jienv goux jienv taux ziangh hoc mbuo cingx daaih. Ih jaax hnoi beiv hnangv ih jaax hnoi maaih deix laaix ninh mbuo zoux ziangx mv gaengh yiem, maaih deix ninh mbuo yaac oix zuqc longc wuov hungh siqv baeng jienv laatc jienv oix zuqc bun Ziouv nyei bou japv hungh siqv koi gaengh, bieqc mingh zoux leiz-baaix daux gaux fungx bun Ziouv. Mbuo buatc taux yiem gitv lungh ndiev mbuo buatc taux zingh laatc zoux ziangx nyei ziangh hoc se guon jienv zingh gaengh yaac longc gaengh sorn sorn jienv, paaiv dongh wuov baeqc fingx luonh baan zuov jienv, eix leiz se yietc baan zuov liuz eix leiz nor tiuv yietc baan eix leiz se maaih deix souv gau kouv, souv gau kouv mv baac aengx tiuv yietc baan souv zuov jienv taux ziangh hoc koi gaengh. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh mv deix naaiv nyungc zeiv se Ne^haa^mi ninh liuc leiz nyei gong-mienh zungv oix zuqc liuc leiz dongh paaiv ziangx gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx. Mv norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv maaih yietv maaih nyeic oc, maaih yietv maaih nyeic. Liuz maaih yietv maaih nyeic, haaix dauh oix zuqc liuc leiz haaix nyungc gong, beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang paaiv ziangx dongh mbuo buoqc zaangc nyei jauv fai dorh leiz-baaix jauv fai maaih dauh dorh leiz-baaix fai maaih dauh liuc leiz, mv dauh liuc leiz wuov nyungc gong, dauh liuc leiz dorh nzung, liuc leiz ziex nyungc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, beiv hnangv gorngv zoux yietc dauh fin-saeng yiem gu'nyuoz jiu-baang paaiv nyei gong-mienh, maaih deix zuov gaengh, maaih deix goux cie, maaih deix tengx zipv kaeqv, fai maaih deix liuc leiz nyanc hopv, maaih deix liuc leiz ziex nyungc. Mbuo buatc taux gorngv maaih yietv maaih nyeic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong oix zuqc zoux ziangx. Bun cing gorngv zoux mv ziangx naaic, bun cing gorngv mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei gong-mienh mi'aqv. Norm dorngx mbuo buatc taux Ne^haa^mi naaic yietc dauh za'gengh ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh nyei gong bun paaiv njiec za'gengh yietv yietv nyeic nyeic gengh njaaux duqv mbuo camv. Liuz jiex daaih, mingh taux 6 zaang 16 yiemc, mbuo buatc taux win-wangv baaic hmien. Liuz weic nyungc win-wangv baaic hmien? Liuz mbuo buatc taux norm ziangh hoc mbuo buatc taux yiem 15 yiemc wuov gorngv taux gorngv ceix ziangx zingh laatc mi'aqv. Liuz win-wangv haiz gorngv zingh laatc wuov ziangx mi'aqv. Liuz ninh mbuo yaac hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex yaac haiz baaic hmien. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov zoux ziangx zingh laatc nyei gong se ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv deix gong se mv zeiz baamh mienh. Mv deix se yietc zungv Tin-Hungh tengx jienv zoux ziangx nyei gong. Maiv gunv ndoqc Ne^haa^mi dorh jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei kouv, borngz jienv zoux duqv ziangx, ninh mbuo yaac sienx gorngv, win-wangv yaac sienx gorngv Tin-Hungh tengx jienv Ne^haa^mi, tengx jienv Ziouv nyei baeqc fingx zoux duqv ziangx zingh laatc. Naaiv naaic ninh mbuo yaac haiz gamh nziex yaac haiz baaic hmien. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo hnamv taux norm dorngx naaiv. Ih jaax hnoi mbuo yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz, mbuo mangc taux gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mv daaih ndongc haaix mv daaih zuqc gorngv taux win-wangv se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv win-wangv naaic yiem haaix cuotv daaih. Win-wangv se mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Win-wangv yietc nzengc se maaih deix yiem gu'nyuoz jiu-baang, maaih deix yiem gu'nyuoz jiu-baang cuotv. Maaih deix jiu-baang naaic maaih deix mbuo buatc taux maaih deix mbuo oix ceix norm leiz-baaix dorngh. Maaih deix laaix Ziouv nyei bou ciev bieiv caux jienv jiu-baang mienh gox caux jienv jiu-baang doic oix ceix norm leiz-baaix dorngh. Maaih deix jiu-baang mienh yaac lorz jauv daanh fin-saeng, lorz jauv daanh jiu-baang nyei gong-mienh. Mbuo zoux mv duqv lorqc, mbuo zoux mv duqv lorqc. Mbuo ndongc naaiv jomc mbuo haih zoux duqv Ziouv nyei biauv, haih ceix duqv jiex leiz-baaix dorngh. Maaih ziex nyungc ngopv fin-saeng, ziex nyungc ngopv gong-mienh. Maaih deix mv oix gapv zinh gapv nyaanh hnangv naaic. Maaih deix yaac ki mangc piex saqc-yaiv. Mv baac taux ziangh hoc hnangv nor mbuo buatc taux dongh wuov mv deix win-wangv weic ki mangc piex Ne^haa^mi caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh mbuo mv daan gamh nziex hnangv, baaic hmien, eix leiz za'gengh nyaiv haic, baaic hmien. Mbuo ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc maaih deix mbuo zoux jienv Ziouv nyei biauv win-wangv maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo. Maaih deix hungh jaa, maaih deix yaac maaih ziex nyungc ga'nyiec nyei jauv ziex nyungc daaih nyauv mbuo. Mbuo yaac oix zuqc da'yietv longc jienv jiex mbuo Ziouv nyei gong-mienh, mbuo zuqc bangc Ziouv, mbuo zuqc kaux Ziouv nyei qaqv nzie jienv mbuo ndorm muonz daux gaux. Maiv dungx la'kuqv nyei maiv daux gaux. Daux gaux se yietc zungv ndau mbuo benx zoux fin-saeng nyei jaax muotc, zoux gong-mienh nyei jaax muotc. Mbuo daux gaux nyei waac se benx mbuo nyei domh qaqv. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo, bun mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh deix. Mbuo ganh bangc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei eix laaix mbuo zoux mv duqv, mienh muoz. Gengh longc jienv haic oc, longc jienv haic. Tov mbuo mienh muoz doic mbuo maiv dungx guangc maiv daux gaux. Za'gengh oix zuqc hnoi-hnoi, hnoi-hnoi oix zuqc maaih daux gaux, daux gaux weic mbuo ganh, daux gaux tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo, daux gaux tov Tin-Hungh bun za'eix mbuo, daux gaux tov Tin-Hungh bun banh zeic, daux gaux tov Tin-Hungh weic jiu-baang, daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun win-wangv. Mbuo yaac buatc Ziouv Yesu yaac njaaux mbuo, mbuo mv zeiz gorngv daux gaux tov Ziouv zioux win-wangv, daux gaux tov Tin-Hungh bun win-wangv, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun win-wangv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc. Maaih norm hnoi ninh mbuo yaac haih baaic hmien nyei, ninh mbuo daanh ninh mbuo ki ninh mbuo yaac haih baaic hmien nyei. Norm dorngx naaiv mbuo buatc yietc nyungc se dongh naaic. Jiex daaih se muonz duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac se jiex daaih nzengc mba'naaiv. Liuz tov Tin-Hungh dorh mbuo yaac tipv qaqv bun mbuo Ziouv nyei gong-mienh fai jiu-baang doic, bun mbuo fu-sux Ziouv, bun mbuo jorm hnyouv, zoux jienv bun mbuo ndongc haaix aqc mbuo yaac mv tuix bouc, hnangv Ne^haa^mi nor mv tuix bouc, zoux taux ziangx weic fungx bun Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Tov fin-saeng gorngv nangv nyei mv baac haiz, za'gengh haiz, haiz jangx gorngv, mv gorngv camv baac gorngv zoqc nyei, baac horpc zuqc, gorngv nuqv zuqc ziex dauh, nuqv zuqc yie ganh nyei fih hnangv nyei. Yie ganh zoux gong yiem naaiv mbu'ndongx nyei mienh oc, liuz nor maaih gong-mienh camv nyei. Nyei gong-mienh naaiv yietc zungv maaih 60 lengh laanh. Naaiv za'gengh fin-saeng gorngv naaiv za'gengh hnangv gorngv 10 laanh maaih 10 diuh hnyouv, maaih 10 diuh maengc, maaih 10 diuh hnamv. Mv fih hnangv yietc dauh, 60 dauh hnangv naaiv nor, maaih ziex diuh jauv la'nyauv nyei. Mbuo mbu'ndongx mienh daaih zuqc hnangv gorngv haiz kouv nyei, mv baac se Tin-Hungh tengx jienv. Gorngv taux Ne^haa^mi, ninh hnamv deix ninh mv hungh hec lorqc, ninh nzuonx daaih zoux norm zingh laatc ziangx naaiv se gengh benx Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh bangc jienv jaqv. Dongh ninh mbuo ceix wuov zanc naaiv za'gengh buatc za'gengh kouv gau, oix win-wangv za'gengh gorngv zoux doqc ih hlaax, gorngv zaaix yaiv ziex nyungc zoux jienv, mv baac weic Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo zoux ziangx. Naaiv yietv zoux ziangx nor, mienh se mbuo duqv ginv i dauh bieiv deix naaiv, ih muonz fin-saeng gorngv naaiv i dauh bieiv, Haa^naa^ni caux Haa^naa^yaa, deix i dauh nyei maengc za'gengh ndongc waac hnangv gorngv Tin-Hungh ganh mbenc. Se gorngv mbuo maaih maengc hnangv Haa^naa^ni caux Haa^naa^yaa nyei maengc nor, maaih norm hnoi Ziouv zungv longc mbuo nyei maengc. Ziouv zungv longc mbuo nyei maengc mangc Ziouv nyei gong, mangc Ziouv nyei zingh laatc. Yiem daaih jiu-baang mv baac maaih ziex nyungc, maaih ziex zingh laatc, mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei, dongh goux jienv Ziouv nyei mienh wuov. Yie fin-saeng gorngv ninh buatc maaih i buo nyungc orqc, dongh dauh ndau wuov Haa^naa^ni caux Haa^naa^yaa. Haa^naa^ni caux Haa^naa^yaa nyei maengc se lengc jeiv se da'yietv ninh maaih ndau wuov zingx dingc nyei hnyouv, maaih zingx, hnyouv zingx orqc, maaih hnyouv zingx nyei hnyouv. Naaiv za'gengh longc jienv haic. Yie yaac yiem jienv naaiv dienx taaih maaih gong-mienh camv nyei. Yie yaac mangc jienv maaih hnyouv zingx nyei mienh haih borqv jienv mbuo mingh wuov douc. Maaih hnyouv zingx nyei mienh haih dorh norm gong mingh wuov bung ndau. Maaih hnyouv zingx nyei mienh haih zipv gong fai dorh ziex nyungc gong dongh ninh wuov longc jienv nyei gong. Mv zeiz dauh dauh mbuo haih bun duqv. Se gorngv ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv zingx, yaac maaih hnyouv za'gengh taaih Tin-Hungh gauh camv jiex dieh dauh, yaac maaih wuov sienx fim longx. Mv deix naaiv za'gengh mbuo bun gong ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh nanv jienv za'gengh zoux duqv nyei. Yie hnamv daaih ndau wuov Ne^haa^mi mv baac mangc liuz, mangc liuz duqv buatc mv deix i dauh maaih mv deix i norm hnyouv, maaih mv nyungc hnyouv, yaac maaih ndau wuov maaih hnyouv taaih Tin-Hungh gauh camv jiex dieh dauh wuov, yaac aengx maaih sienx fim gan Ziouv longx. Ninh mbuo ziouc daaih zuqc ginv paaiv ninh mbuo i dauh mangc zingh laatc. Yie hnamv daaih mv hungh hec lorqc, mv hungh hec, mangc zingh laatc mv hungh hec. So yie hnamv daaih wuov deix ndau wuov win-wangv ninh mbuo baaic mienh nzengc mv baac ninh mbuo ga'qiex maiv fiu, ga'qiex maiv fiu, haih nzuonx daaih haih aengx zoux doqc nyei, mv baac laengz zingh nduov se maaih mv nyungc hnyouv oc. Mienh muoz oc, mv gorngv mbuo yiem, mbuo gorngv nziex mbuo yiem jiu-baang naaic mbuo benx yietc dauh ndau wuov sienx Giduc mienh fai mbu'ndongx nyei la'guaih yiem naaiv gaux fai mbuo mv zoux nyungc, mv zeiz oc mienh muoz. Jiu-baang za'gengh qiemx meih mbuo. Jiu-baang za'gengh qiemx zuqc ziex dauh. Se gorngv meih za'gengh maaih hnyouv zingx bun Tin-Hungh, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh gauh camv jiex ziex dauh, fai maaih sienx fim longx, maaih norm hnoi Ziouv zungv ginv meih daaih mangc jiu-baang, tengx jiu-baang. Mv zeiz gorngv gunv nzengc jiu-baang, mbuo mv maaih dauh gunv jiu-baang lorqc. Ziouv Tin-Hungh ganh gunv hnangv, mv baac mbuo benx yietc norm qaqv yiem jienv jiu-baang nyei ga'hlen mangc Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei laatc. Ziouv nyei laatc se mv zeiz gorngv laatc dongh mbuo ceix ninh zunh ceix fai ndie, ndau wuov ga'ndiangx fai hauv fai ceix deix laatc mv zeiz. Zien-zien laatc naaiv za'gengh longc jienv haic oc, mbuo Singx Lingh nyei laatc duqv goux longx mbuo Ziouv nyei mienh. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng duqv taaih. Ziouv ndau wuov yie jangx taux, fin-saeng yie jangx taux ndau wuov, mv deix i ziex hnoi oc, mbuo nyei norm lungh ndiev maaih mv norm sic cuotv daaih, hnamv dauh dauh mbuo mienh lungh ndiev zungv hiuv nzengc. Ninh nyei mbuox heuc ndau wuov, ninh janx mbuox heuc Charlie Kirk wuov. Ninh zuqc janx, ninh benx yietc dauh hnamv Ziouv, ninh yiem Meiv Guoqv, ninh hnamv Ziouv gorx, ninh mienh lunx mienh fai mienh ganh mingh yietc bung ndau guangc Tin-Hungh mingh diuh norm jauv, mv baac ninh dengv jienv, dengv jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh gorngv taux ziex nyungc, gorngv taux ndau wuov jiex wuom nyei leiz naaic longc jienv maiv longc jienv, weic zuqc ih zanc haaix bung haic gorngv Meiv Guoqv naaic jiex wuom nyei leiz, liuz gorngv maiv longc jienv, mv zuqc jiex wuom nyei leiz. Mv baac ninh gorngv jiex wuom nyei leiz za'gengh longc jienv ndongc haaix, gorngv taux sienx fim longc jienv ndongc haaix, gorngv taux gan Tin-Hungh se longc jienv ndongc haaix, caux mienh lunx mienh nzaeng, mienh lunx mienh zungv nzaeng. Aengx caux gorngv ndau wuov dorng jaa naaic, horpc dorng jaa hnangv haaix nor la'haaix caux mienh lunx mienh nzaeng. Naaiv ninh za'gengh dengv deix jauv longx haic. Ninh gengh zorqv Ging-Sou daaih benx nyungc zeiv dengv longx haic. Dauh baav mienh lunx mangc piex ninh cingx daaih zorqv ninh buonv, buonv zuqc ninh, zorqv ninh zuqc naaic buonv ninh, ninh zuqc naaic daic mingh. Ninh naaiv ninh nyei maaih ninh sieqv dorn, aengx caux maaih i dauh fu'jueiv faix nyei. Ninh nor jiex daaih i ziex hnoi naaiv ninh sieqv dorn duqv gorngv deix waac, hiuv duqv fin-saeng duqv muangx nyei beiv, ninh sieqv dorn gorngv waac, fin-saeng duqv muangx nyei saah? Yie duqv muangx camv nyei oc, saeng. Ninh sieqv dorn gorngv nyei waac, ninh yungz ninh cuotv seix yaac 1993 oc, wuov norm hnyangx. Ih hnyangx dauh wuov, dauh ninh nyei hnyangx-jeiv coqv hoc duqv 32 hnyangx ni, ziouc lunx nyei ni. Jangv doix 32 hnyangx oc, naaiv 9 hlaax jangv doix 32 hnyangx. Liuz naaiv ninh sieqv dorn gorngv waac duqv caux mienh nduov weic zuqc nduov bietv liuz ninh se gorngv waac bun mienh za'gengh camv gorx muangx, orn mienh nyei hnyouv. Zinh nor ninh mbuo gorngv taux orn ninh mbuo hmuangv doic hnyouv mv baac naaiv ninh gaengh fatv orn mienh nyei hnyouv camv gorx. Ninh gorngv waac bun mienh muangx zungv 100,000 mienh, 100,000 mienh za'gengh camv gorx duqv muangx. Naaiv ninh gorngv joux waac se ninh gorngv taux setv mueiz, ninh gorngv ninh jangx, ninh gorngv ninh guangc zuiz bun wuov dauh mienh lunx mienh dongh buonv ninh nyei m'jangc dorn wuov dauh. Ninh guangc zuiz bun ninh. Weic zuqc ninh nyei, ninh gorngv fin-saeng, ninh gorngv Ziouv Yesu heuc guangc mbuo nyei zuiz, yaac heuc mbuo guangc mbuo nyei win-wangv nyei zuiz, yaac korv-lienh yaac daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv ninh zorqv deix daaih gorngv waac, mienh za'gengh jiez sin daaih mbaix buoz nzengc, buangv za'gengh norm horngc za'gengh camv gorx, mienh camv gorx. Mv deix waac naaiv se gorngv mbuo muangx mbu'ndongx nziex hungh hec duqv gorngv, zien-zien mbuo benx ninh mbuo nor hungh hec duqv gorngv, hungh hec duqv guangc mienh nyei zuiz. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mv za'gengh guangc mienh nyei zuiz. Za'gengh buatc mv dauh sieqv dorn mienh korv-lienh ninh. Yaac maaih ziex dauh gorngv, mv daaih yietc dauh ndau wuov Charlie Kirk daic, maaih yietc baeqv yietc cin yietc waanc dauh Charlie jiez sin daaih, za'gengh benx yietc nyungc zeiv longx, za'gengh longx haic. Se laengz zingh ih muonz Ging-Sou nyei waac oc. Mv deix i dauh ndau wuov Haa^naa^ni caux Haa^naa^yaa nyei maengc duqv njaaux taux mbuo, fin-saeng gorngv daaih oc, duqv njaaux taux mbuo, yaac ninh haih mingh ginv deix i dauh daaih mangc Ziouv nyei zingh laatc, Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc. Za'gengh haih longx hnyouv haic oc, longx hnyouv haic camv, longx hnyouv camv haic. Fin-saeng mbuo mangc deix ndau wuov mienh gorngv waac fiev fienx daaih bun mbuo camv nyei oc. Ih muonz naaiv bun ndau wuov buoz-ndoqv nyei la'haaix daaih yaac camv oc. Se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Hnangv naaic mbuo mangc mv dien ninh mbuo nyei waac orqc, maaih ziex daaih nyei waac. Naaiv fin-saeng yie bungx cuotv deix naaiv, fin-saeng tengx jienv deix doqc orqc. Mv dauh naaiv benx ndau wuov mbaanc waanc, mbaan mbaanc waanc, ninh benx Caan-Zeiv mienh mbuox, ninh mbuo muangx mbuo mienh waac hiuv nyei, gorngv laengz zingh, ninh gorngv laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo duqv hoqc Ging-Sou, tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng, bun fin-saeng mbuo oc, bun fin-saeng mbuo dauh dauh nor gorngv laengz zingh. Mv dauh nor dongh zinh ziangx ndau wuov, mbuo duqv ninh mbuox mienh mbuox hingx bei diev la'kuqv lorqc, ninh mbuox yie heuc Meix Zoih, ga'naaiv zeiz la'kuqv mv zeiz, ninh heuc Lungh hnangv, Lungh hnangv. Ninh gorngv ninh nyei doqc zinh ziangx gorngv ninh mbuo daux gaux weic ninh, ninh gorngv ninh paaix ninh nyei jaaix dongh ndau wuov mbong ndapv jaanc, fai ih hnoi naaiv se ndau wuov mbuo zorqv suix cuotv yiem ninh ga'sie mi'aqv, nzuonx biauv mingh gauh longx aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Fin-saeng mangc gaax dauh, fin-saeng doqc gaax. Bienh Zanc Horc fin-saeng. Ninh gorngv taux laengz zingh fin-saeng oc, yie longx camv aqv oc. Mingh daaih zoux Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei gong duqv aqv oc. Caux camv nyungc, camv nyungc lorz nyanc, leiz se lorz nyanc hopv nyei gong yaac zoux duqv deix aqv oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Tov Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Ok, laengz zingh oc. Mv dangh naaiv yie mbuo nyei Taiv deic nyei mienh muoz heuc วณิชา orqc, ศรีโลเพี้ยน, hnangv daaih yiem, yie hnangv daaih yiem jiex Nongx Waengh benx ninh gorngv zorqv yie i daaih fin-saeng oc, tov Ziouv tipv qaqv naaic. Aengx caux dauh Daux Liuz Lakv oc, Daux Liuz Lakv ninh gorngv tov Ziouv tipv qaqv mbuo i dauh Daux Liuz Lakv yietc dauh za'gengh hnamv Ziouv haic. Fin-saeng mangc gaax dangh nyei mbuox hingx ga'naaiv nor, fin-saeng yie mv nangc haih doqc ninh mbuox dangh naaiv. Naaiv se hnamv daaih ninh wuov fungx-fuqv fai, fungx-fuqv, leiz se fuqv wuov lorqc, ninh mbuox daaih fuqv hnangv lorqc. Fungx-fuqv, laengz zingh Ziouv, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh oc, พลอย วิเศษกุล, naaiv benx yie mbuo Taiv mienh, Taiv mienh ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh caux, aengx caux dauh ndau wuov Ndunx Guaang, fin-saeng za'heix Ndunx Guaang nor fin-saeng aqv. Nzunc Guaang. Nzunc Guaang. Fin-saeng aac, tov daux gaux, tov daux gaux tengx yie guangc in diuv naaic fai? Zeiz nyei, daux gaux guangc in diuv. O, longx hnyouv oc, fin-saeng. Youz fai gorngv mv baac maaih hnyouv guangc longx haic lorqc. Maaih hnyouv guangc daaih duqv nyei. Weic zuqc ninh gorngv hnangv naaiv, weic zuqc gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv guangc, za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh meih gorngv cuotv naaiv oc. Meih zuqc laengz zingh gorngv cuotv naaiv. Daaih yie mbuo tengx daux gaux weic meih. Fin-saeng aac, jangx jienv dangh tengx daux gaux weic dauh Nzunc Guaang, Nzunc Guaang. Ninh gorngv taux ninh maaih hnyouv oix guangc in diuv, in diuv. Mienh muoz, mbuo mv bung gorngv in, mbuo zuqc gorngv in mbiaatc. In mbiaatc se hiuv. Yie mbuo gorngv guangc in naaiv za'gengh benx in diev nyei fai in, naaiv benx in mbiaatc oc, in mbiaatc caux diuv nyei jauv. Yie mbuo Việt Nam laaix yietc nzengc naaiv, mbuo gorngv laaix in laaix, in laaix, in mbiaatc. Se gorngv buov, se gorngv hoqc buov yangh in laaix, ninh mbuo daaih gorngv yangh in nyungc waac. Gorngv cuotv gorngv yangh in naaiv nyungc waac. Yie mbuo bung heuc in, in mbiaatc, in benx yangh in mi'aqv, in mbiaatc, in mbiaatc se naaiv fih hnangv. Aengx caux daaih Mimi Deix oc, Mimi Deix, duqv yiem Meiv Guoqv mv bei oc, ninh gorngv baengh orn ndorm seix Meiv Guoqv lorqc, laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Meiv Guoqv mienh muoz hiuv duqv ziex dauh, hiuv duqv ziex dauh gux, ziex dauh dorc hnamv Ziouv nyei, yaac mangc dienx taaih maac camv nyei, mv baac ninh mbuo haih gorngv ninh mbuo mv haih fiev nzaangc, mv mbienc fiev nzaangc cuotv dienx taaih nor, haih korv-lienh nyei. Ninh mbuo dauh baav nor zungv gorngv haiz gorngv bun mbu'ndongx nyei daaih zungv haiz zungv mv haih bun aqv, mv haih zatv hnangv dorngx naaic. Ziex dauh gux korv-lienh lorqc. Mv baac ziex dauh gux se hnamv dienx taaih, hnamv Ziouv oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Mbaanh Guaang nor fai Mbaanh Zuangx oc. Mbaanh Zuangx oc, Mbaanh Zuangx eix leiz se mbuo mienh waac daaih mv zuangx aqv lorqc. Mv zuangx. La'bienh mienh, la'bienh mienh, bienh zuangx. Yie se gorngv haiz laengz zingh camv fin-saeng mbuo oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Za'gengh maaih mienh, mborqv nzaangc daaih camv nyei. Se gorngv doqc mv nzengc nor tov zuiz oc, doqc mv nzengc nor tov zuiz. Caux dauh fin-saeng mangc gaax dauh. Dauh nor Phùng Quang, Phùng Quang. Fin-saeng Phùng Quang, Phùng Quang. Ninh gorngv, o, laengz zingh, laengz zingh duqv haiz fin-saeng mbuo doqc Ziouv nyei, doqc Ziouv nyei waac longx gau. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh oc. Dauh naaiv hnangv daaih benx nqa'haav laai dauh, dauh heuc gorngv zuangx yiem haaix douz loh zaqc. Dauh naaiv Hoàng Thanh, ninh gorngv Hoàng, se Hoàng Thanh, Hoàng Thanh Trung lorqc. Hoàng Thanh Trung. Gengh longx haic aqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Yaac laengz zingh ziex dauh bun buoz-ndoqv nyeiz daaih oc. Tov Jiem Mun Mienh, Jiem Mienh jiu-baang, ninh hiuv duqv Jiem Mun, Cangx Zeiv mienh muoz yaac haih gorngv mbuo mienh waac longx nyei. Maaih ziex dauh, dauh Mbin Meix yaac bun heuc qaqv daaih yaac longx haic oc. Ziex dauh za'gengh maaih bun heuc qaqv daaih bun biangh daaih, se mv duqv doqc mbuo mbuox cuotv naaiv, weic zuqc ndau wuov maaih ndau wuov mv duqv fiev nzaangc nor nzunc baav mv cuotv liuz naaic, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Nancy oc, Nancy yiem Meiv Guoqv mienh muoz. Aengx caux dauh Lai Zou yiem naaiv Sally yaac laengz zingh ziex. Aengx caux dauh ndau wuov Cengx Ae, yie mbuo jiu-baang mienh muoz heuc Cengx Ae nor, yie ninh mienh muoz za'gengh laengz zingh camv. Manv Seng oc, Saipan yiem ndau wuov Lamh Baang yaac laengz zingh oc, laengz zingh camv. Caux dauh Horqc Ngorc, Horqc Nguangx nor bei yaac laengz zingh camv. Liuz Sally oc, Liuz Sally yaac laengz zingh camv oc, laengz zingh ziex dauh. Hnamv daaih zinh nzengc nor haiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nor mv duqv gorngv taux daux gaux. Maaih zuqc jangx nduqc dauh ndau wuov, heuc ga'naaiv wuov, ga'naaiv nor fin-saeng heuc mbaanc hnyouv nor nor. Dongh dauh tov fin-saeng tengx daux gaux weic liuz nor, yaac daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ninh naaiv ih muonz mbuo hnangv daaih mbuo dingh njiec lengc jeiv nyei daux gaux weic wuov dauh, wuov, Ndunx Guang, Ndunx Guang, ninh za'gengh maaih hnyouv guangc in, tov Ziouv tengx ninh. Hnangv naaiv nqa'haav laai setv muoz se laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz naaiv taux yie mbuo nqa'haav laai naaiv dangh bun fin-saeng tengx daux gaux naaiv mbuo buonv dienx daaih. Ih muonz naaiv yie mbuo i laanh naaiv nyungc hnangv deix mv baac lamh taux ih norm ziangh hoc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo daux gaux oc, se oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih qangx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, yaac laengz zingh mienh muoz fiev fienx daaih orn hnyouv yaac tengx mbuo za'gengh jorm hnyouv tengx mbuo maaih hnyouv qaqv weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun mienh muoz doic, dongh ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv muangx dienx taaih nyei mienh hoqc Ging-Sou, dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv bun ninh mbuo ganh longc Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx lengc jeiv deix mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jeiv zanc naaiv Yunh Guang se gorx fai youz, ninh yaac fiev faaux naaiv daaih ninh maaih hnyouv oix guangc diuv guangc in-mbiaatc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv bun dauh Yunh Guang gorx fai youz bun ninh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv yaac bangc Ziouv nyei qaqv tengx jienv ninh, bun ninh haih guangc duqv diuv, guangc duqv in-mbiaatc, liuz bun ninh haih sin zaangc wangc siang kuh yiem, maaih qaqv weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih taux naaiv mbuo dingh njiec hitv kuonx aqv. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun yietc zungv mienh muoz dauh dauh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Ih muonz caux jienv yie mbuo naaiv i laanh, yie mbuo haiz mv ndoqc, baac maaih mienh muoz za'gengh bieqc hnyouv qaqv. Laengz zingh. Fin-saeng nqa'haav maaih deix hnyouv ga'naaiv tipv fai? Da'hnangv nor maiv maaih nyungc tipv oc, fin-saeng aac. Ok. Hnangv nor maiv nyungc tipv nor mbuo, mbuo deix mienh muoz gorngv dieh norm leiz-baaix hmz mbuo dangh haaix duqv cuotv dienx taaih oc, weic zuqc ndongc wuov yie yaac cuotv guoqv ninh nor mingh ndiev fin-saeng wuov, mingh taux fin-saeng naaic yaac hmuangx lauh oc, ninh nor zinh ndaangc dienx taaih ziangh hoc mi'aqv. Ninh nor mv haih duqv cuotv nyei naaiv nor tov mbuox deix mienh muoz oc. Yaac mbuox mienh muoz gorngv se gorngv youz ndiev naanh bung nyei mienh muoz yietc zungv, se gorngv liemh mv go zanc fim fin-saeng mbuo norm jiu-baang nor mingh caux jienv houc mbuo nyei dienx taaih buangv 30 hnyangx oc. Dieh norm leiz-baaix wuov, mv zeiz, mv zeiz aav lamh taux norm leiz-baaix, da'nyeic norm leiz-baaix 10 hlaax se hmz wuov, da'yietv wuov zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc aqv. Nor oc, Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Fin-saeng aac, fin-saeng gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun weic zuqc mbuo mienh muoz oc. Mbuo hnamv jienv aengx nqaeqv yietc norm leiz-baaix hnangv. Mbuo aengx cuotv mingh taux norm leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh doic. Laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo dingh diuh naaiv. Hnangv nor longx hnyouv oc, bye bye oc, bye bye.